te whātalo whātu le nei e fiafi i le nganga whāloalo tele i le tātou o tunu Samoa. Whāwhitai le tua e teitei mailo soifua mo le tātou malosi. Ia o tātou toe a mata i nai ngā ruenga o le nei fo i tau sanga fau lua afe lua sifuru mo le ono. Ai alo maia ia ona o tātou pulkalame e tūtaimi. Ia mai le nāua sau noa atu le faltua. Ia e whaafeilo i alo ia atuai le nei fo i ala leo le lima tolu tasi pi ai. Ia ai o te wha sila atu o lo uingoa o Alesana fui maono McCarthy. Ia ai whaafetai le atua maua le nei awa noa e o mai e fo i lunga o le nei ala leo e tātou te whailoa i le upo le atua malona whina ngalapa ia. Ina ia maua pē i tātou se whaamalsi anga maila nā fionga pa ia. E leo sa tātou wata mai po le sa tātou sila fia. Ai o le upo le atua e ao na tātou whaamua mua. La tātou tāpo i atu i le atua i le tātou tatalo ian so mai leo sa tātou pese po le vi inga o le atua. Ia ma whaanga solo atua i le ni e fiafi mo sina teimi e le umi. Lo mātou ta mai, lo mātou atua pa ia. E fia whaia e o mātou loto e le nei fo i fiafi. Ina ua maua fo i se awa noa. Mātou te o mai ai o luma ma le nganga wha mau lalo. E whai mātou ma siwhafonga ma leo lau fio. Mātou te whaatino ina se upu. Se whina ngalo o le atua pa ia e ala ila le tusi pa ia. Ina ia a wha malosi nai ia ma teita ina ai mātou ile nei tau sanga a mata. Lua fulu ono. Nganga pa ia fio mai. Ina ia teitai. Ina ia mātango fie ma le lei la mātou tapo inga nei. Ia ai fo i atu le vi inga i atu oe. Ala mātou o lenga lea ma le tatalo e ala ia Jesu Keriso. Amene. Nā tātou pi pese.
O le upu e lo fia wha mawhawhaina i le nei fiafi. O lo maua mai le tusi a Ioane se fulu whai upu e luas fulu ma le fitu. O lo iei upu whape nei, o a uma moe whaalongo mai i la tau i lo leo. O au i loa fo i la tau. O la tau muli mai fo i a tea. E tā ua tele le nei e fionga pa ia le tua wa filfilia mo i tātou umalama. Le whanau a le tua au tātou soifua maola i le nei soifuanga. O tātou i loa ma mauti noa o tangata Samoa na i le nei tūpulanga. Talu lava o na taunu umai le tale lei Samoa lo fola ina. Ma o lo whamanatu ina pēr le tā ua o le atua mana fionga. Ina ia muli ta ia e i tātou ona tangata o e whātua tua ma talitonu i lon suafa pa ia. I le nei fiafi mo filfilia upu ia pe ona whaitawina atu. O a uma moe whaalongo mai i la tau i la leo. Mai tā uona tātou a manino i le nei whai upu o wā o tātou maua i se o onga mai le nei whai upu o lo tātou whai tau i ai ma whahalongongo i ai o lo whapea mai e la ngona e i tātou le siufafonga o Iesu Keriso. O ia o le leo mamoe. O i tātou le whanau o e ua muri atu ma ua talitonu whātua tua ilo na suafa pa ia. O i tātou ia ua ta ua o le lafu mamoe. Pangālea e tofu i tātou ma le winga ma le amio ma le talitonunga tātou te whaalongo ai ilo tātou taitai. Leo mamoe. Iesu Keriso. Ai o le upu o manino mai le nei a fiafi. E sila fia le leia Iesu a ana mamoe. Mai talwai o na olona. Olona finangalo ua a whaailoa mai ia i tātou. Ina i o tātou tali atu ai ma tātou ana ai tātou muli tu i ai o na tūlanga au. Ua mafua ai ona au mai le nei whi upu e pei ona tātou whaalongolongo ia. I le winga o le tala. Ua au mai le finangalo o le tātou li o Iesu Keriso ma le mauti noa. E whaalongo mai le mamoe i le leo o le taitai mamoe. I seise whaupunga. E le la ngona. E le tangata na te leo i loa, lona alii po o lona taitai mamoe. E le teimi e sau noa pe feta lai ai le lii i ana mamoe. I le nei la fiafia o tātou manus natu. Tātou a matele ngā luenga. E le ngata i mea whaal soifuanga nei na ia manuia. Le tātou wanga i luma. Ai o lo tele tonuina. E le au whaasala lau mai tātou umalama. E tā ua ona avea le atua ma taitai o le nei ala leo. E tā ua ona wha maluina ma ia wha silisiliina. Le suafo Iesu Keriso i teimi uma tātou te o mai ei lungo le ea. Ia e meisi ona pa polkalame wha tātatia. Ili tū wha le ananga. O tātou wha longo ai i le fionga wa au mai i le Ioanes fulu whai upu e lus fulu fitu. O a uma moe e wha longo mai i loo leo. O e wha fonga mai Samoa i le upu o wha ngaina. O a uma moe. O seisi wha upunga. A whai e te leila ngona le siupa fonga o Keriso. E ma whai ona tātou wha peatu. E le o ni mamoe Keriso. A wae te tau ona la ngona uma i tātou lona whetalai mai. E zau foi ona tupua i lo finangalo mo tātou la ngona. Le tā ua o le tātou li.
ona o le tātou wola ana o le tātou wola whātua ma le telitonu. Tātou te la ngona ai, i se teimi on tātou mafau faulea, pe whapewheo on tātou la ngona ina, le siu whafonga o le. O le alawa le awala o lo e whaia ai ma e whaalfonga ai ma e whaalongolongo, ai o manino mai le upu o le atua, o a uma moe e whaalongo mai I lo uleo. A su e lau tusi I le lau pepal na e tasi mulmua le Ioane valu o lona whai upu e fast full ma fitu. Si I tātou whaalongolongo I le upu na o lo a mai e ina. Whai mai le Ioane e valu, whai upu e fast full ma fitu. Whapea. O le mai le atua, e la ngona ia, e whaalongo ia fionga a le atua. O le mea lea tau te le whaalongo ai, a wai le mai le atua o tau. E ma mawhatele ni upu le tātou whaalongolongo. A ua whaamanino mai e le atua I lau whaafonga ma le tātou a whaalongo atu. O le ala mua, e ala ai on tātou le la ngona le siupu fonga o le leo ma moe. Ona e le o I le atua I tātou. E tā uona tātou whalongolongo I la nāwhiunga. Pau lava le wala tātou te la ngona ai le siupu fonga o le leo ma moe. Ina ua avea I tātou ma talii ma whawhine o le atua. E whapewheo na avea I tātou ma talii ma whawhine. Iu tātou whaitau wai le fionga pa ia le atua. Ina ia avea I tātou ma whanau ngā wai I le atua. Tari tonu, whamaoni I le atua, whātua I le atua. O mea uma ia e ao ina tātou talia, ma ia tātou fola atu o I tātou o le whanau o le atua. Ina ia moni ma whamaoni le tātou whasota I atu I a teia. Whai mai e le pine o na whaafonga le atua I le leo o lana lafuma. Whanau o le atua I le nei tau sangafo. E ao na tātou la ngona ina le siu whafonga o le atua. Aisea, a wā o le ala tonu lea e tai ai ngā nuenga o le tau sanga le nei wa amata. E manuia ai ainga, e manuia ai whanau, e manuia ai ngā nuenga. E manuia ai mea uma tātou te whaia. E le swafo I Jesu Keristo. Whanau o le atua I le nei taia, I le nei fiafi. E mo o mia I tātou o na tātou talitonu mo le whamaoni I le atua. Aua ne I tātou manatu I le atua pe ama mai ma tinga ina. Ai ao e na malosi o na ola leo le tangata I e lona malosi. Ma lona poto. E le se tangata o ke riso e whapena. Ai o le whanau o le atua e ola ana I le atua. E ola alofa I le, e ola whaatua I le. E ola o ia ua talia ina le maliu, le tanu mia ma le toe tu mai o Jesu Keriso. E moni ma whaamaoni o ia o le alo o le atua pa ia. O le atua liu tino tangata. Na ia ma liu mo lauanga sala ma lauanga sala. Ina ia vea I tā ua ma tangata ua alofa atu I le lii o Jesu. O uso ma tua whawhine o ta mā ma tina. Whai maile Ioane mua whai upu sfulua. O I lātou umalawa o e ua talia o ia. Talia Jesu Keriso. A vea Jesu e whai mali I ma whaola. E lea na na whai ma whaola. E fia I le whaola tanga ma le wha mangalo. Ai le ola a vea Jesu mali. E ao na tātou o soifua maola ma le mautinoa. O Jesu Keriso o loa tua
o loa li'i o le tamā o le amia tonu ia. Ina ia o tātou la ngona lona feta lai mai. Tātou muli tuia. Nā se manatu wha vave ele le tātou wha longo atu le siufafonga o Yesu. E mawhai on tātou la ngona pe a ofo i nātu a toa i tātou i leli. Whai mai le tala le tuspa ia. E whawhanga ina e le atua o tātou wanganga i upu le lei ma upu alofa ma upu mātonga o fie o le upu e whaamangalo atu, le upu whaamaulalo atu, le upu e vivi atu ai o upu tātou te whaanene ai le atua. Mele le umala vai o mai lo loto. I o tātou loto. Whai mai le tuspa ia o lo musu le atua ia. O le whinangalo le nao le atua. O lo lua tala noa ma le atua. O lo e ite le tangata ai whi musu mai le whinangalo le atua. Whaamangalo. Whaamangalo i lo uso i lo tua whawhine. Vai mai o le whinangalo leo le atua. A e whaamasani ai. E te ola mauti noa ai. O mele le umalawa. E ulu fale mai i lo loto ma lo mafu whau. O mea mai le atua. Au tangata e soi fua i le ite, le loto whaamangalo, i le loto fia whetu atu, le fia taui atu masui, o le tangata fili mea, e ma lai ai, e a whaina ai, e whaatino ai lo na ita i isi tangata. Mea ese, o lo tutupu i lo loto ina ia e taui masui i lo usu atanga. E le mai le atuana. E te fiu fo, e te whaala. Tali ina ia feta laile tua ia mea i lo loto. E te le langona aisa. A wae le feta laile tua ia winga. Tātou te tu ese ia winga. Ai e tātou tu mau i le alofa ma le whatua tua ma le ola vivi i le tua i me uma tātou te whai. Whanau o le tua i le nei fiafi. E le mo whai on ato atoa le amatanga o loutou sanga ma loutou sanga. Ma manuia mea tātou te whai. Pe a whai tātou te whaangalo ngalo i le li. E tātou te whaia o mea, tātou te loto lava i tātou ia. Tari tonu mai la tala. E te lela ngona ina le fusu sunga le nganga pa ia o le atua ia. Aisa, a wawa e tu ulo te ngata i upu e le o le afionga le atua. A o upu a tangata ese. Te iloa tu tonu o lo ainga. E te ilangona le teimi e tautala ai ro tina. E te iloa le teimi e tautala ai o uso mo tua whawhine. E te langona ina fo i le leo lo ta māpa a o ina whaisana a o inga mtana whatu nunga. Whape nā i tātou i le tātou atua. E sila fia i le atua le teimi i tātou te nofo whalongo longo atu. I teimi uma e wheta lai mai eilo na nganga i o tātou. I a vea Yesu, a vea le si upafonga o le atua, ma mea malia i lau whalongo sa moa. Ma ia a vea lona awa i mai, tātou te mawhai ai mea whainga tā ubalama. A wā o lo tātou wola i lona si upafonga wheta lai, i lona si upafonga o a o mana, si upafonga tai. Ina ia tātou maua se tau sanga manuia. Ma ia sanga vi ia e pēr lona suafa mamana. Ia, whaamanuia le tua, i le nei ala leo, i le nei amtanga o le nei tau sanga luas fulu ono, ma iai le whaamanuia le tua i lana au whainga aluenga. A mata mai e, wa eia le leiti o e o lava i te ngata uma. Ia whaamanuia le tua, i le leiti o lima tolu tasi pi ai. Le a tātou a taro.
lo mātou te mai, lo mātou tua. Ia vi ia oe, le tua soifua e totas. Mātou te taritonu ia te oe. Mātou te fia ia te oe. Le mātou te talo, au mai na ia mātou au na ia te oe ma le whamaoni. Ia tupu lo mātou wa lofa i lau fi. Ma ia whamaoni lo mātou wola whātua tua. Ia vi ia oe lo mātou. Whamanuia le nei ala leo. Whamanuia le na au whainga luenga. Whamanuia le au whaafonga o lo whaafonga mai. Mo mātou wole mo wala au mo le teritonu mo le whaatua tua moni. E ala ia Yesu Keriso. Amen. Amen. La tātou pepesa.
Ia, le malu o le tātou na tunuu a mese le lau whaafonga le tio tasilima a lima tolu tasi pi ai e whaafetai tele lava ma whaafui atu le whaamalo i le awanoa tāua ua tuina mai e whaaleo i nai le fionga le tua e ala i le nei tangata. Ai o te whaafetai atu i lau whainga luenga i tusa mo lo lātou wālau mai e tinai e a tofi lau a mese foe sunga e tōle manino mo ngā luenga ma ea ma ne mātungo fie ai se aso i luma pe atusa ai mo le finangalo le atua ia tātou to e whelua i al nei teimi whamanu i tele le atua le tātou atunu i on tupu mo no e mo whalu polu o tō whinga whalu tua ma tausi sa o ao sa o mai ta ia ai le file mu o le atua i o tō pāma o tō mota o lawa ia vi ia lava le atua le nei teimi o te whātou whawha soi fueina o tātou atunu i so se tu o le nei Pasifika ia whamanu ia le atua soifua ma ia manuia Samoa.